Awak ngecen tadi dah, awak biaso main anjiang pan. Ka Sabtu awak bae bakuai kan. Itu ka tenda yo, alai itu ka bae bakuai. Makan di koran pun ada. Sendi je deh. Kamu lah dalam pancuang. Hah? Pagi ke lah nampak nak tadi. Rontan urang kini nyo lari gilo ke. Yang mana kini ya? Salam dulu, sino. Kena tun, tun. Malin labuah.